Agent 5 Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot nito muna paset ti makalawas a serye tayo iti drama tayo anapauluan. Agent 5 Men! Search the area! Move! Leonardo, awan samot tao dito eh. Dagitaw nagbain. Nakalibas na. Nagbigtot lang di aset tayong adaglimlimang alider ti sindikato dito'y abalay. Paragkunak. Natiktikan dati umay tayo. Nalabit na kasta, Leonardo. Sir! Talagang awan tao iti dahi ti abalay. Kasukisok mi ti aglaw ti balay. Okay. Men! Move on! Yes, sir! False alarm lang dito eh. Nalabit ang nagkamali di aset tayo. Sir. Dagiti awanan bain a pulis. Saan da nga amo anayawagan kanyak ti umay da iti balay a nagpak niya? Madam, pag-ayaman tayo lang dagiti pulis. Bak nang kayo? Ado ti maramidan nyo? Anyag kayat mo asawan, Roy? Madam, datayo lang a grupo ti agilaklako iti napipigsa nga igam iti daytoy a syudad. Awan na pulos ti kakompetensya tayo. Iti abapapan na rita. Kabalan nyo bayadan dagiti opisyal dito eh. Tapno nanayas ti taray ti negosyo tayo agan running. Saan a problema da ita, Roy? Gusto ka? Baknagak. Marabid ko ti kayat ko. Adon dagiti opisyal kan sibilyan asuki tayo kadagiti ilikal nga ikam. Ano ti plano nyo ita, madam? Agtalinad tayo pay lang dito'y safe house. Amok anapudot pay lang dagiti pulis kada tayo ag grupo. Madam. Ibagam kadagiti kakadwa. Tamang isagana da iti inuman tayo nga arak. Kayat ko ti aginom ita. Roy, talaga binibakit ka ni Madam Fausta. Aba na ibagam ti kastadyano. Nasiglat ni Madam. Agasan, nakaliwas sa dagos iti balay na, idi rumaot kumadag iti pulis. Ama mo ko ni madam. Sigot namin na opisyal iti pulisya. Ngamita saanan. Ay kaya't nantag negosyo. Roy. Basit lang matiswel iti pulis kahit. Iso anak panunot ni madam tiag negosyo. Maya-mayatan natin napili na negosyo. Nagbiit asa pulang ti kwarta. Agila ko pa na ang itigam. Addan kwartam. Kudno dahi tadyano. Awon gayam. Ayan itan na ni Madam. Napano na iti silid na? Anya? Panagkunak sana nakabayalan ti uminom pa iti ara. Pinagustuhan na lang ti bagi ng uminom. Kasta ka din. Wow, the best. Kita ang dagiti ka kadwa. Talagang agpapapasdang na uminom iti arak. But siyempre manmanong agpainom ni madam dito sa safe house. Ita lang manan. Kad, imbagala ka din ti sumarunong aramidan. Wano, trabahon tayo. Saan pa'y? Panagkunak kataglaylo tayo pa ilang. Kas makinamat. Napudot pa ilang dagiti pan nakabagitilin dagiti grupo tayo. Kasta ka din. Isumurayan tayo lang ti ibilin ni madam kada tayo. Sir, talaga lang iti dayja abalay ti nakakita akin ni Fausta leader ti gan running. Talaga na utak na dya tao. Nagpartak ti kanito, sir. Kasano anamuan na ti panangkamagi kumakin ko na. Iti inawagan kayo. Nakitak pa iti dayja abalay. Diyak mo bang? Nairan nala siguro apimanaw adagos iti dayja abalay. Sir, babaeng agpaiso ni Fausta ngam nasiglat. Nabasak ti background check dayja tao. Sigud mutlaeng agsirsirbi iti gobyerno iti. Anya? May samot lang nga opisyal iti pulisya ni Fausta. Kastagayam. Wenbong, mas pinili na ti illegal nga ramid. Sir? Ngam,
Saan niya agpatingkat ti armada amang gemmegken ko na? Wanted ni Fausta Baltasar. Ken isu ti maatak nga gilaklako kadagiti illegal nga igam diti syudad. Anyat plano yung arod ita, sir. Basta urayem ti awag ko bang. Mangnamnama kayo ti serbisyo, sir. Oray lumalakwak lang iti sigarilyo. Ado ti maited ko kada kayo nga impormasyon. Agyaman aken ka bang. Di ka madanagan. Tasyak ti magamoken ka. Ipanamnamak matken ka ti proteksyon mo. Nabayag mo ti panagsarita yo kanibong, Leonardo. Wen, Vana. Apaya di nakinsurot iti panagsarita yo. Anyat nagsaritaan yo ato. Kasmat lang iti sigod. Ti panangkemeg tayo ti prime suspect ani Fausta. Awan mat lang ti maramidan dayta nga aset. Ha? Apayan ako ng tikas ta, Vana. Nalaing ti sapsapulan tayo a prime suspect. Uriyan niya ti aramidan dayta at taom. Saan na amasarakan ti paglemlemengan ti suspect. Anya? Agsaysayang talang iti oras iti dayta at tao. Agrekorida takit di Leonardo. Barang masalaw tati grupo ni Fausta. Apay nagsanay ka? Ha? Awan, Vana. Apay, nabanno ka din ngagsapsapol iti kriminal? Iti ka man. Jak pulos mabandog ngagsapol iti kabusor ti gobyerno. Apay nga roda kasta ita tilangam. Awan, mala. Mapantan, Vana. Di mo pa'y sinungbatan ti saludsod ko, Leonardo. Vana, noon yaman ti makikita mi ta kanya. Di mo ni kaskaso. Agdiretsotan ni Jepresinto. Okay. Makita yu dagiti nga igam, Roy, Chano. Wen, madam. High-powered ganda kita, madam. Sana sinsinan. Nakasarita kon jay tao agumatang kadagita nga igam. Iso, di-deliver yu into nagsapa. Sa dino, madam. Iti pantalan. Agsisinabat kayo ijay kadagiti buyot ti bayar. Alain yung tumatan ti kwarta. Wen, madam. Diyak kayap tinaginad at trabaho, Roy. Ano? Da kayo adwa ti makaam mo iti pagnayo into nagsapa. Dakal, ipanagtalag ko kat kayo. Mangnamnama kayo, madam. Numalpa pa niti kakastoy a bambanag. Nalaing kami. Agpayso dayta, madam. Wan, saan na nanaskan nga ibagayo pa itay ta kanya? Amok ti kabailan niya to. Nasiglat kayo ngagpadpad. Kasi iti sigod, madam. Agaramat kami tinapipigsa nga igam. Sana parikot day ta kanya, Roy. Datayo taglaklako kadagiti ikam. Iso arumbang lang nga gusar kayo itinapipigsa nga ikam. Madam, agsigurado kami lang. Tanuad na mapasamak nga enkwentro. Saan kami adihado kadagiti agbalin akabusor mi? Wala. Isaga na yun tibagbagiyo para into nagsapa. Roy, Chano. Maturog kayo. Naskan ang nakakondisyon kayo inton bigat nga aglako iti ikam. Bong, ada ka di baro ang nakalap mong impormasyon? Awan pa'y, sir. Talaga siguro ang naglaylupay lang dagiti grupa surusurutan tayo. Lalabit akasta, sir. Basta di kagliway, Bong. Panagkunak. Tumay timing ladagi jay. Wan, sir. Agan anad ka kuma. Narigat ti trabahom kas may isang aset. Naibagak matan kada kayo, sir. Awan tirumbang nga pagdanagan nyo kanyak. Nairwama ko ni ti kakastoy a trabaho. Bong, naskantinan anay a panaganad. Uray saan nyo nga ibaga kanyak dayta, sir. Kanayon ti panaganad ko. Nasayat nga ron no kasta. Wen gayam, sir. Masapol ko ti kwarta. Ha? At dangamin nas ka napapanak enton rabi. Sa dino? Iti balay pagraragsakan, sir. Barang adda maalak nga impormasyon ijay. Kasta ka di. Wen, sir. Tinasayat.
Duata ama pa ni ti bagbagam abalay pagraragsakan. Adumot gayam ti mapan dito alo. Well, sir. Itala ang makapanag dito at disco house, ah. Sir, saan la disco house na ito, eh? Anyat kat mo asawan daw. Makita yung dagi babae, ti saan unay nga dayo? Juan. Babayadan dagi ta babae, sir. Anya? Saan lang nga sinsino natataw ti customer da dito, eh? Dagi ti mabigbig-big iti kagimungan. Anya? At dapay damag ko, sir. At da sumsumrek amay parit nga agas dito, eh. Kasta ka di. Well, sir. Lukit kita ang dito at disco house. Kas nagagangay lahan. Dagiti lang sa sana iti mabuybuya. Gayam. At dali mo da mapaspasamak dito, eh. Kasta nga tayo, sir. Naireport ka di dito yung kadagiti otoridad dito, eh. Well, sir. Lumawan mo ti maalad ang epektos. Nalayang dagiti pusher dito, eh. Kasta ka di. Well, sir. Agyaman at informasyon yung bagantong. Sir, at dapat nas ko na mamon niya. Anya deka? Dito man, may sa taraw dito eh. Yes, sir. Dito iti masansan apakakit kita kadagiti buyot ni Fausta. Anya? Well, sir. Lukas ta nga. Dito iti kanay na pag-istambayan tabang. Well, sir. Hala. Ibusan tantin inuman tabi. Kalpasan na. Rumartan dito ibang. Well, sir. Baliwan tan tulangin tumay dito, eh. Madam, Roy, pinayaban ka tadda iparamid ko kan ka. anya dito, madam? Adda kayat ko nga ipapatay kan ka. Anya? Total, balik iti pagnayo iti agsapa. Ikan ka iti dakal akong kuna. Basta maaramid mo, di bagbaga. Oh, at iti ladawan ti target mo. Awatan. Madam. Apay, Roy? Saan ka di akasosyom da ito, eh? Agang ganat. Wan. Madam, apay akayat mo nga ipapatay na ito yung enchik. Lapad ka dagiti plano. Anya? Kadayo na kontral nak tunggal adda iwayat ko a plano. Kastagaya, madam. Wan, isa kayat ko amatayan day tao. Kaano ti kayat yung panang ipatungpal ko iti amin, madam? Iti kabitan a panawan. Amok akabailam ti pumatay. Madam. Plano nyo kinityano ti amin. Alaga kayat kon a maiwalin day tanganchi. Mangnamnaman kayo, madam. Katitapay lang panunutin nyo na natayan da ito'y ngenchik. Day tamad ti pagbilibakan ka, Roy. Tuso ka at talaga. Tigayat ko, madam. Siyak lang tagtignay. Uraysan ko nga itugot ni Jano. Anya? Agam dakal ti maitulungkan ka ni Jano. Nalalaingak nga dayo. No siyak lang tagtignay, madam. Okay. Sika nga ron ti makamo, Roy. Madam, kahit ko lamang mo nita. Sa dinugan ti pagnanadan da ito'y ataw. Ala, dumgag ka tay bagakan ka ti amin. Dumgag ka, Roy. Anya ti plan-planuan ni Fausta. Apay, akayat nang ipapatay ti kasosyo na. Gagayem di uliwan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 5 Huro! Insurat para iti radyo, ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, the MPBC,
Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.